Ni bagi na rogoro kok sab lagi. Pula na belai no hambai maru sini kok mati sungai rong no. Tini sungai apa no sini kuai hangko de bisingo khobjak. Ampura community hall logo sini TIC ni facility sing tini o jago. Final buskang ni 19 January sing abo joto no siu. Sing sal burum no sing bisi burum no sing 19 January ke sing Kokborok sal nai sing Palai jago. To sing bapa no wan suka sing je o salo sing o jago kuai division ni berhakti ingge TIC ni ingge sing o jago sing program khlaijak nai ajago sing o jago sing reli bo khlaijak nai moto khlaijak nai aboni pore sing o jago Kokborok te jadukoli jarok jara je performance khlainai borok khlai mannai Tini mo bawa jago? Abang ka Ampura bazar community pondoko. Nong ni je Kokborok deklai mane bawa jago khlai jak nai. Emni to sing tini o jago sing jot to sini TIC ni sini o jago sini jara attendant dongnai sini member rok ke sing salaika sini executive body ke sing salaika. Badi sini jot ni bakhaw ne correction dongai mano. Tam ni bagai kuai hai jago khalaya ni. Ya basini jeta sini TIC ni sini kima je sini o jago dongnai ni sini jeta sini opinion ke sini jeta sini je wanchuk mung ke sing wanchuk je sing saiman tongma haike no sini jeta kami amchai tongnai sini ma pha sini okra jagra sini lukurong no bosing je o 19 January sal sing o sal no sing otiti bisi burum no sing Kokborok kosina jangmani sal ni sing Palai umni nei sing hunuknani musung sing saiman rinani musung to aboni bagini sing o sal sing o Ampura hai jaga o sing kumboto khlainai sini o Ampura bazar ni borok rok no o je kami amchai ni sini lukurok no sing hunuknani baginai sing abong wanchuk lai no kokchap lai Oran naro moto mui sab saman jak painai. Sing taksi jorak tei to sing tini o jago sing kokchap lai mani bising ti sing wanchuk ga sini tabuk je sini sini jeta sing TIC sing kasih tiparamo thani wing tei nadi o jago sing khabai sing wanchuk tongo sini jeta sini okra rok no sing nograi nya nai hine hambai Sinemu ani sinemu ko ang TIC ni convener Khuwai division committee Norok ni Kokborok deklai ma dino ki norok college ni eba norok Khuwai division ni TSF sim de tongnai na gana gini ni tongko song tongnai lukurok no bo norok invite khlayo. Na good question. Tamle mala nadi sing Kokborok sal sing sudu abo pori tongnai rok simi ya. Abo Kokborok sal ka sing joto lukurok no joto borok no joto dekti no sing abo saiman ni dorkar. To abo ni bagini sing first priority ni to sing student no mari. Tam nimale sing saiman ni sing lo next generation no sing buino sanai sing buino purnai ni. To abo ni bagini sing college ni student wo borno naharnai te sing je to sing sub division. Jeto sini o division committee ni sing tongoba. O gana gini jeto school ni tongnai je singni tongnai rong no. Sing bongno bo nahanai te kami amcha ni jeto sini ma phani soman sini lukurok no sini okrok no sing borno bo naharnai te sing lama gana gini jodi no sing humba to khai to mani joro sing bongno ma hai te sing bongno sanai dini sini o bisini o salon no sing sini Kokborok kosina jamani sal ni sing borno sanai Okay, mak